smoke to Franz ah. Oh, okay. Smoking. Yoko frame pre, yoko frame. Wala. May safe zone. LA. Shot ka nga yun. Yan. Aircon. Labanan natin mid pre. Dalawa mid oh, HM mo. Sa'yo na Water to, to, may water sa'yo to, na. tol. Water. Poste. Water, Sana. 14 HP. Ano, Frame. ilalim bridge. Umangat bridge. 14 HP yan. Sakto naman yun. Frame mo kamo. Dami. Ipor dito Dami, LB dalawa. pre. Slop. Dalawa Cut, yate. cut. Less din. Piso yan, Slop, piso. Slop. Slope, Kaliwa slope, kanan. slope. Nakatingin Kanan ako, lang. nakatingin ako. Nice. Pugs. Hindi ko matamaan. Bakit? Ito Jacob. Then, old Tama school mo kaya ka. Wala armor. Old school VIP. Bulag ako pre, bulag ako. Baka pang ward LB. Dahil ba to? Yata, Bumulag ako, Eli. Bumulag ako. Frame lang. Tatlo, apat. Dalawa pa. Dalawa, isa kanan, Uy, forward. water. Nalusot lang kayo. Water, house na. House. C4. LA. PS ha. C4 LA. Bahay, Nice. 30, bahay, kato. Water. Patayin mo na. Kanan, Kanina kaliwa ako, tingin. Kay search. May ano nga itong gawain na to, store mo to eh. Lalaro yung tao eh. Tama, mag-alas 12 na. Oo, tama. Bilis lang. Tama yan, Franz. LB, marami. LA1, Ali. Nag-back na. Di ba kita Safe zone talunan. Silip yan, LB, patayan. Ay, mid kaliwa pa. Ali, nakatingin Ali. Eh, safe zone kanan. Safe zone. LB pa rin, LB. Catwalk. Catwalk nakatingin. Patay Safe zone na to. Eh, mo nagabi din, no, Sakboy. Eh, Kaninong tika, character Christian, yun? tika, Parang- Master, Parang nasirang radyo. Yung kaya no. Umipit ako. Uy! Wala akong armor. Ay, mid. May catwalk. Ele, Patingin ng marami. water. Dalawa. Patingin ng water. Apat, lima. Ele, na, ele. May water. Stop na. LA, slope. Tatlo pa yan. Tatlo pa yan. Tatlo. Slope May na. water. Eh, Three 3 box, box three na, box, dalawa, isang slope, isang slope, dalawang A. Tapa. Isang slope, dalawang A. Eto, gutter slope A. Gutter slope A. 3 Three box. box. Ano ka gawon? Pasok! Doon! Free kill Three down, box. 3 box, naka slope. Train, Dulo train. train. Dulo train. Train. Tapos LA. Flow. Ay no. Lo. Hello! Parang, hindi. Naka ano kami, planner kami. Laban namin yung ZEX. So pala yung water. Umangat frame pre. Puluhan. Mag-aircon yan pre. Aircon. Mag-aircon. Nag-aircon na. Safe zone. Forward. Dalawa. Oh, dalawa. Patingin ng water. Si W isa, tapos nag-back yung isa. Water ko. Arko lang. Eh, katok na. Safe Silip ako zone. pre. Asya. Safe zone. Dashing ang kato ko. Mukha mo. Sorry, pre. Bulog ako. ES. Tas frame. Frame. Ay, frame. Frame lang kaliwa. Nakatingin na Ali. Piso pala yung bogag. Nakuyukulan dito frame pre. Patayin ko to. Frame pa rin pre. Aircon to eh. Aircon. Dalawa pa. Isa pa. Malayo. To! May kaliwa nyo house ha. Patay na ba? Ay, Ares. Mukha mo, Ken. Yeah. Nagdan. May na kasing report. Ali. Nauuta lang po. Tando yung kasama ko eh. Sorry, naubos ko na kasi. Lilimayin ko na eh. Kinakagat ng dila ang puta. Panik ako pre, kung ano gagawin ko pre. Kung sasagutan ko mo, magsisip ako. Na mental block ka tol ah. Tatingin ng water ah.
Safe zone, safe zone. Dalawa ali. Meron Eh, Yaga. HP kanan. Pwede pistol yan, pwede pistol. Patay. Pistol, bogo dapat. Pasi. LB, oh. HM lang. Gitna. Pali. LB. Aras, Yung aras, bilan aras, dito, yung aras. bilan. Ay, mid pa. Safe zone, talunan, safe zone. Patingin ako talunan. Yaga, dulo. Ares, spray. Talunan. Frame, legit. Ay, shit. Talunan. Talunan na Rusty. lang, minus 26 ko. Rusty. Rusty. Down. Go. Rusty. Talunan. Bumaba. Safe zone. Hindi ko nakita. Alam mo ba yung Rusty? Ko. Hindi. Hindi yata Kanan, nabutan. Safe zone na daw. Karon nga. Baka bumalik. Ayun. Nagantay lang yung bit. Balik ata. Andun si Por eh. Asa din, si Orion. Missing na. Okay. Diyan muna. Saan ko to? 15 galaw ako. Wow, galing ah. Galing. Okay. Ah! Wala nang boy, Big. 35 lang. PK, boss. Buguan mo eh. Ang dami tumama, pre. 35 lang, pre. Wala, binoga ko na lang. Ay, Frame lang, yuko. Mag-aircon yan, pre. May mag-aircon, no? Aircon ka. HM, ano, kaliwa. Talunan. Flash. Pato. Oy, may sidewalk na. Patay. High mid pa. LB pa. Kaliwa. High mid kaliwa. Kanan pa, kanan. Frame, Arko frame, kanan. frame. Close. Patay frame. HM kaliwa last. Ano ba yan? Parang di ako nawala. Ang lakas ko pa rin. Mag-aircon ka, aircon. LA marami isang safe zone. Forward, pre. So, ano, rampa. Forward isa pa slope. Sure. Isang tear pa. Forward natin, LB, Yaga. Forward natin, LB. Kanan. Titingin ako, LB. Kanan lang, Ter. Ter, lalaban. Ilan yan? Ilan? Isa lang yung nakita ko. Ako na. Frame isa. Ter, isa. Baka talunan na. Sabay, Isa pa. Ter. Ay, Gago, Ares, Blackboard pa LB. Tar, kanan. Nakarambo, bumaba, Yaga, bumaba. baka mag-vlogs. Piso. Wait lang. LB. Narambo ka, Yaga. Gago ka, frame lang, yuko, pre, uluan. Bumaba daw. Hindi nyo naman sinabi ko saan bumaba. Aray. Dalawa arko kanan lang. Yes. Hindi forward. Mid lang, mid. Forward na. Tatlo. Real, arko na. Yung nakaspot, water, buhay, pabay. Sorry. Pabi, tatlo. Dalawa na ba? Tatlo. Dami ng LB, pre. Di dala sniper, ah. Door. No, Akin? Piso yung dalawa yung ano naman. Ah, naman. 12. Naging water, boss. Yeah, 11. Uy, namatay nang walang laban. Safe zone. Hindi, kaliwa Safe yun. zone. Safe zone. Kaliwa yun. Kanan lang. Mukha mo. Ay, minabaril ako. Sa one box kanan. Meron LB. Angle pick lang siya doon. Angle pick. Hindi ko Ilan nakita. to? Lo. Talong yun. Hello. Talunan, Sorry. Rusty. Mid. Ali 1. Ter 1. Okay. Ter naka-rifle. Ali Ter. File. Ter. Uy, Ali, nagdan. Wali Oh, na. rifle. Monte, hindi. Ewan po. May mga inalis silang servers eh. Hey, thank you Uncle Dags. Maraming salamat sa kita. May mga inalis silang server. Bago na ako. Yuko lang, uluhan lang, pre. Sapay, HM pa gitna. HM gitna. Baba. Patay gitna. Arko pa, oh. LB Corona. Ay, mid ka. High mid kanan, patay. Kanan green. Binaruro. Hindi man Costa. Hindi naman.
Kung tatanong ka, ba't naka-AK ako? Trip ko lang. Frame ka sa HM, get, Okay. HM, ano. Itaban nyo na. Is na. May arko pa Ay, kanan. yes. Water. Ako na eh. Water lang. Yes pa. Sidewalk. Dalawa. Ay, nakababa HM. pala. Agas. Dalawa Sidewalk, HM. tumulay Ay, gitna, patay. aircon ay mid kaliwa. Aircon tsaka ay mid kaliwa. Gitna. Dalawa yan. Paras. Dalawa. Isa pa. Patay. Isa pa, isa Kaliwa pa. pa. Branch. Aircon last. Frame. Frame Frame daw. Frame lang, frame pa ali. Paali. Pakaliwa. Ali. Kaliwa. Di, Dinali. baka mag-stick lang mga hagdan. Ay, hagdan. Saan ka? Guloy mo. Paali na siya. Baril mo. Mama. Nabulag. Eto. Ranwar. Ito, -1 oh. Okay. Galing. Dahil din talaga bumaril, hindi ako. Ayan. Babares na, babares. Babares, Arctic. Hagdan ka nun. Taas kaliwa. Edge. Uy, dalawa karis baba, tas stage. Hagdan. Gago na ano tayo. Nagdan. Edge pa rin. Forward na, LA. Forward, LA. Hindi, metal lang. Three box. Metal ulit. Bye. Baba, Ares. Forward ata isa. Okay. NT. Pag naubos ka, no? 1,000. oh. Ay mid na. 1,000 na jack. Nalibong sa pack. Itong sahur. Si Pata Jack gusto ko. Ay, yung nga, no, nakalimutan ko sa red, no? I forgot, sorry. Dami stage eh. Stage sa Sars, baba kanan. Saan yung stage kaliwa? Dalawang aris, yung loy ng bola ko. Lagi, door pa. Dalawang aris. Welcome. Baba. Kabawang. Hello. Hello, bad. Bawang pa. Meron ba? Dalawa. Oo. Hoy, gitna. Lo. Train, ano? First train. Oo, First kaliwa. thing lang, Kanan. Oo. Kanan gano'n 3 kayo. box. FK mo, 3 House box. picken. No? May house bilasin. 3 box na lasin na. Dito ko lang yan. Ano? Ay, patay box na. pa. Wala na yung house. Kabaong yung BS isa. pa, BS pa. Eh, Boss, ulit nga, ka. Sars, Tangina mo. boss, Tanga. HB Uy, last. naka-live, boy. Ay, naka-live. HB last. Wala akong pake. Tara dito. Mukha lang. Close ka lang. Pag ikaw namatay dyan, ha? Trash Ano yung talk. pa yan? Ano yung pa na yan? Baka nag-ghost ulit ah. Ingat na. Parang di ako nawala, pre. Alam mo naman tagal yung hindi naglaro. Kayo ng tugo. Grabe yun. Tuto. Hindi naubos lang yung kalaban ko. Baba dalawa. Uy, nipin ako. Gogo. Ito pala yung mipit. Babares lang. Kayo, guys, bad. Right na great. Wala nun ah. Siyempre. Metal. Stage doy. Metal. Ay, BS metal. Ay, aris kanan. Win B, ay win A, At win A. ililip. Basura. Derby. Hagdan. House 2A, B. 2A. Isa. Pillar 1. Pa Derby ata isa. Mabiyas. Plastic pa. May metal ah. BS. Ray mo. Nagyoko lang. Kayo. Yoko. Bombahan niyo yung kabaho. One down. Ay, bumababa ba, BS? Meron. Ba't may smoke? Kanino yan? Sa kanila. Welcome pa. Pinilay natin batas, oh. Patay kabaho. So, stage. Baba. Box. Patay. Kanan. Ayun na lang, nag-iyan si Tiny.
Baka nga likod at baka HM yan eh. Winay. Win. Ang karakter yan. Naka-winay siya. Naka-akin BS mo. Ayun, may smoke naman sa stage nila. Gago lala. BS si Tiny, BS si Tiny. Stage. Oh, wait. Ako pa yung tinamaan. Ay, stage kaliwa ka nun. Bahay, Nice, dalawa babato, mid, sakto. kanan. May dalawang bridge na, nagkatok. Dalawang katok kami. Try tayo. Cut, Catwalk pa, catwalk. Dalawang katok, Try tayo. pwede. Piso. Ako na dito, yun. Mabase na ata natin yun yung isa. Hagdan, Or hagdan. Tudor B. Tara, kasama na ako. Wala ko dyan. Saan yan? Pumatay May ka. pillar. May nagpa-pillar isa lasing. Dalawa, Isang dalawa, pillar. dalawa. First pillar. First P lang. Ito naman. At patay. Thank you siya Missing magpalo. ah. Takting pa yan. It's Eh, ano to? Yung nakamos. Ito yung nakamos. Ay, Arisata oh. Uy, Badoy yata. Nangihit ng Bisaya. Do, Uy. mapang siya. Panis ka kay Mansanas. Civilian. Pugawin ko sa ano eh. Civilian. Uy, ladder. Baka ko naman. Baba kanan. Kaya pumaliwa na. Uy, may Uy, BS. piso. House. BS. Bye. Kanan na lasing boss kill Slip mo. lang ah, slip. Flip. Maka. Slip. Patay. Uy, Dorby pa. Meron pa yan. Stage na, wala nang B, nag-stage na. BS pa, BS. Ah, patay na pala. Montana. Grarampa ata yun. Oh, BS pa. Ayun yun. BS tiny. Tara, pabina tayo. Ito, ano na, Ars no? Target na natin. Tapang. Okay, assignment na ulit. Hindi naman. 5 maps daw Yun to. ang